Lars-Erik Gabrielsen siumut borgmesterisatut qinerneqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut ivertinneqarmata Lars-Erik Gabrielsen borgmesterinngorpoq. Suleqatigiinnissarlu pingaartinniarneqarpoq. Ataatsimuussaqqaarpugut aamma ataatsimoorfeqartuartussaavugut iminnerusumik annerusumilluunniit taanna pularutissaanngilaq. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut ullumi ivertinneqarmata Lars-Erik Gabrielsen borgmesterinngorpoq. Palle Jeremiassen sulinngiffeqarnissamut qinnuteqarnini tunngavigalugu maani najuutinngilaq. Heidi Møller tamassa. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi sivisunerpaamik ilaasortaasup Jakob Petersenip ataatsimiinneq siulleq ammarlugulu aqutsisuuffigaa. Arnaq N. Eskildsen tamassa. Kommunimi isorartoqisumi ilaasortanngortut 17-it ullaap tungaa ivertinneqarput. Kommunitsinni ukiuni tulliuttuni sisamani sulilluarnissassinnik tamassi kissaappatsigit. Kommunalbestyrelseqatigisimasagut qujanaq ukiuni taakkunani sisamani kingullerni maannakkullu isertut nutaat pilluaritsi. Taavalu aamma uku suleqatigiilertussat pilluaritsi. Borgmesterinngortitsineq borgmesterimullu tullersortissat ataatsimiititalianilu ilaasortassat inissitsiterneqarput. Teknikkikkut suleqatigiit partiit pingasuusugut oqaluuserisassat akuerivagut. Siumuminngaanniit aamma Naleqqaminngaanniit taamatut isikkoqartillugit akuersaarpugut. Taamaalilluni oqaluuserisassat akuerineqarput. Taavalu immikkoortoq siulleq tikissinnaanngorparput. Tassalu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq sulinngiffeqarallarnissamik qinnuteqartoq. Borgmesteriusimasut Palle Jeremiassenip sulinngiffeqarallarnissaani qinnuteqaataa akuerineqarmat Niels Erik Bro Demokraatineersoq ivertinneqarpoq. Kommunalbestyrelsimi borgmesterimik tullersortimillu aappaanillu toqqaaneq. Siumumeersoq Sakiup Fleischer parteeqataalu Lars Erik Gabrielsen borgmesterissatut innersuunneqarput. Lars Erik qulinik taaguunneqarami borgmesterinngorpoq. Qujanarujussuaq borgmesterimik toqqarneqarninnut aamma oqaatigineqartutut qularutigineqassanngilaq kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamakkerlugit pitsaasumik suleqatigineqarnissaat. Ilaasortanngortut ivertinneqareermata akunneq ataaseq qaangiuttorlu Sermermiuni nipilersornertalimmik kaffillertoqarpoq. Borgmesterinngortullu suliassami ilai ima oqaatigai. Ukioq manna allanngorsinnaasugut nunaqarfinni pilersikkusussinnaasagut soorlu aqqusiniuppata, puttasuuppata, allatulluunniit ukioq manna nikisissinnaasorisagut aallarniutigerusuppugut, tassa taamaammat aningaasanut pusiatserput qissiminngaaqqissillugu neriorsueqatiginikuuvugut suliaqarnitsinni. Qineqqusaarnerup nalaani oqaatsit sakkortuut atorneqartarsimammata suleqatigiilluarnissaq illuatungiliuttut ilaannit neriuutigineqarpoq. Neriuppunga taamaattumik una qinigaaffiup aallartittoq torernerusumik suleqatigiiffissagut ujartorlugit piumaartugut. Qinigaaffillu una ilaasortanut tamanut inissaqartitsissasoq borgmesterinngorlaap neriorsuutigaa. Partiit tamarmik assigiinngitsunik soorunami siunnerfeqarlutillu ingerlasussaapput, taakkua siunnersuutaat nalinginnaasumik aamma kommunalbestyrelsi ataatsimiititaliallu suliarisartussaammatikkit. Taannartaa qanoq ippinnartoqartussatut eqqarsaatiginngilara. Ataatsimuussaqqaarpugut aamma ataatsimoorfeqartuartussaavugut iminnerusumik annerusumilluunniit, taanna qularutissaanngilaq, mattussisoqanngilaq aamma periarfissanik minnerulersitsisoqarnavianngilaq partiinut allanut. Viceborgmesteritut siullertut Naleqqameersoq Jens Napaattoq inissittoq, aappaattut Demokraatineersoq Heidi Møller inissippoq. Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerani aatsitassarsiorneq ivittuunilu orsugiak oqallisaangaatsiarput. Qinersereernerullu kingorna politikkikkut allanngortoqanngilaq. Aatsitassanik inatsit pingasunut aggulunneqartarpoq. Naak qinersilernermi, qinersereernermilu aatsitassat aatsitassarsiornerlu oqaluuserineqangaatsiaraluartut naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi uani aatsitassanut tunngasoq arfineq-marlunnik taamaallaatitarneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi aatsitassat naamaannartumik sammineqarnerat qinersereernerullu kingorna aatsitassat pillugit sunnguamilluunniit allannguinnginneq pissutaasoq aatsitassat pillugit Naalakkersuisutut ingerlaqqittoq Naaja Nathanielsen oqarpoq. Der er ikke lagt op til forandringer, og det er jo også det, som Allannguisoqarnaviarunanngilaq, taannaavormi amerlasuunit pingaartinneqarluni atorfissaqartinneqartoq. Taamaalilluni aatsitassarsiornermi periusissiaq nutaaq januaarip 31-ani saqqummersinneqartoq maliinnarlugu nanginneqarpoq. Naak Demokraatit Naalakkersuisuni maanna siulittaasuutitaqaraluartut qinersisoqarnissaa sioqqullugu aatsitassarsiornermut inatsit sukannerpallaarnerarlugu oqaatigaat. Demokraatit isumaqarput ullumikkut aatsitassarsiorneq pillugu inatsit sukangavallaartoq. Demokraatit qineqqusaarnermi pilersaarutiminni allapput. Qinigaaffimmi qaangiuttumi Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisoqatigiinneranni politikkiat aatsitassarsiornermut akerliusut Demokraatit allannerattut naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatiginninniarnerni oqallisigineqarsimagunanngilaq. Det kommer jo ikke rigtig til at fortælle dig om Isumaqatiginninniarnerit matoqqasut iluamik oqaatiginnavianngilakka, allanummi oqaluttuarineq ajorpagut. Kisianni naalakkersuisoqatigiinnissamut isumaqatigiissummi allannguisoqanngilaq. Isumaqatiginngittoqarneranillu malugisaqanngilanga. Naalakkersuisoqatigiit aatsitassat pillugit politikkiminnik isumaat ilaat akigalugit isumaqatiginninniartoqarsimanersoq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Allakkatigulli ima allappoq: Aatsitassat pillugit politikkimut tunngatillugu naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaat naalakkersuisoqatigiinnit malinneqartoq Naalakkersuisut erseqqissaasutigaat. Polar Seafoodimi pisortaallunilu piginneqataasoq Bent Friis Salling ippassaq marlunngornermi eqqartuussaavoq. Taanna Nuummi imerniartarfimmi Taatissimi decembarip ulluisa 18-ianni 2021-mi angummut isaatigut toorsisimasutut tassanakuuserniarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Bent Friis Sallingilu nakuuserniarsimasutut nassuerpoq. Unnerluussisussaatitaasullu piumasarigaluarpaat ulluni 60-ini inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq. Taamaattorli eqqartuussisoq aalajangerpoq mianersoqqussummik tunineqassasoq. 2025-mi aprilimi suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 1962-inik amerlassuseqarput. Ukiup siuliani nalunaarsukkanut sanilliullugit 359-inik amerlanerullutik. Naatsorsueqqissaartarfik taama nalunaaruteqarpoq. Angutit suliffissarsiortut arnanit amerlanerupput. Ilaatigut Nuummi, Tasiilami, Ilulissani Aasiannilu suliffissarsiortut amerleriarfiusimapput. Aprilimi suliffissarsiortut 85,1 procentii, tassa 1670-inik amerlassuseqartut sulilernissamut piareersimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermi namminersorneq pillugu inatsisip isumaqatiginninniutigineqarnissaanik oqaaseqarnera Siumumi ilaasortamit ernumanartinneqarlunilu isornartorsiunneqarpoq. Ministeriunerulli oqaloqatiginerani isumaqatigiinniarnermik ingerlatsisoqanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuanit erseqqissaatigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Danmarkimut aprilip naalernerani tikeraarpoq. Tikeraarnermini danskit ministeriunerat Mette Frederiksen ataatsimeeqatigaa. Tusagassiortunillu kingorna katersortitsinerminni Jens Frederik Nielsenip oqaatigaa namminersorneq pillugu inatsimmut tunngatillugu Danmarkimut isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarnissaat kissaatigalugu. Siumumi ukiorpassuarni ilaasortap Jess Svanep Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerullu namminersorneq pillugu inatsimmik nutaamik oqaluuserinnilernerat ernumanartoqartillugu isornartorsiorpaa. Namminersorneq pillugu inatsit nunat marluk akornanni isumaqatiginninniutissaannginnerarlugu isornartorsiuilluni. Nalerarlu sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Jens Napaattooq maanna aamma akuliuppoq. Jens Napaattooq, Naalakkersuisut siulittaasuata Mette Frederiksenimik ataatsimeeqateqarnerminni suut eqqartorsimaneraat paaserusullugu naalakkersuisooqatigiillu sooq ataatsimuunnginnersut paragraf 37 atorlugu apeqquteqarpoq. Jens Frederik Nielsen isornartorsiorneqarnani pillugu apersorneqarusunngilaq, naalakkersuisulli nittartagaanni tusagassiorfinnut nalunaarummi nassuiaatigineqarpoq naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerup oqaloqatiginerani isumaqatigiinniarnermik ingerlatsisoqanngitsoq. Oqaloqatigiinnermi isumaqatigiinniarnernik ingerlatsisoqanngilaq, erseqqissarneqarlunili naalakkersuisunngortut isumaqatigiissutaanni anguniarneqartut piffissami aggersumi naapeqatigiissutigineqartarnissaat naatsorsuutigineqassasoq. Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni ilaasoq Kalaallit Nunaata namminersulivinnissaa anguniarlugu suliniuteqartoqassasoq. Ministeriunerup naapinnerani nunatut soqutigisat suleqatigiiffigerusutallu saqqummiussimallugit Jens Frederik Nielsen nassuiaavoq. Nunarsuarmi pissutsit tunngavigalugit Danmarki aammalu NATO suleqatigilluartussaavagut, suleqatigiilluarneq isumaqanngilaq Danmarkimut pituttornerusoqalernissaanik, nunattami soqutigisaraa namminersulivinnissaq, taamaattoq aamma soqutigisaralugu nunarsuarmioqataalluni sillimaniarnissamut suleqataanissaq. Ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat ataatsimoorlutik aprilip 27-ani tusagassiortunik katersortitsipput. USA Kalaallit Nunaannik isertortumik alapernaarsuinerulerniartoq USA-mi aviisimit Wall Street Journalimit allaaserineqarpoq. Kalaallit Nunaannilu namminiilivinnissaq pillugu suliniuteqarneq pillugu USA paasisaqarnerorusuppoq qeqertamillu tiguaarusunnermik tapersersuisunik ujartuilluni. Nutaarsiassaqartitsivik Ritzau taama allappoq. Nalunaqanngitsutut USA-p præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaata USA-mut ilanngutinneqarnissaa kissaatigalugu oqaqattaarnikuuvoq. Something could happen with Greenland. Danskit nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip Kalaallit Nunaannut kilitsissiatut suliaqartoqarsinnaanera pillugu Amerikamiut aallartitarigallagaat nunanut allanut ministereqarfimmi oqaloqatiginiarlugu aggersarniarpaa. Lars Løkke Rasmussenilu ima oqarpoq: Amerikamiut aallartitarigallagaat paasissutissat uku aarlerinarluinnartut eqqortuunersut uppernarsartinniarsariniarpagut isummatsinnillu takutitsinissamut periarfissaqassalluta. Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu paasissutissanik pissarsinissamik siunertaqartoqarluni taama periusaqartoqassappat ernumanarluinnarpoq. Taama suleqatigiittoqassanngilaq, taamaammat tamanna ilungersunarluinnartutut isigaara, Lars Løkke Rasmussen oqarpoq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silamik ilimasaaruttassuugut takutinneqareerpat aallakaatitassiaq Gert Poulsen malinnaaffigalugu takutinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Gert Poulsen Inuk Travelimik piginnittuuvoq, tassanilu ulluinnarni suliarisartagai assigiinngitsut aallakaatitassiami paasisaqarfiginerusinnaavasi. Unnuk naalluarisiuk ajunngikkisilu.